onye tuwapi ni megalinde ndatewa nganguo chande mambye. Da nganchire ntebega tindi kurage kakenene na lengweta magendro nkorigereri ali togokora na boigo entagetote banga enansira moloremi na cha sosera na chirega na ndengo soande road Masimba Nyamasiri ngende Gesusu ngende Kiamo Kama na Ichuni. Lakini esenye njungu tara korama gendro kiaro Masimba gusa Nyamasiri abantu ba Nyamasiri kango boko igorondole. Aya Masimba ward koragana ni mwabangega ntebega Nyamasiri nachikoliyo mu MC oronanyo atayo tinko manyasa agenda na decide gotarna ba MCA bande ba nyaribali uyu Masimba no ene tinda morora tingu maosina anjoini tayo mere tayo tiga valega iga ba MCA ba oyo moyo le mere uyo Kiamo Kama uyo Ichuni no Gesusu baba kwane da keye yamo kitoko gene mheshimiwa Kirage. Aya abantu bokeri abo bambiye more onde wanche pega Masimba rati mokwani gai aya mbiya mama Excellency the governor mbiya mama asero tara nyaribali masaba ito tuari mtu wanchete na ndege nto na ruri governor ga myaka ntene ko gamba na barenga banchire nga governor ga sibengi akora barenga banchire myaka 10 mbiya mama nchenguru ku Anthony Nkundi Kirage evento Anthony iga Gesusu mo inansa na iga rembe no sabo ndara senyuga mamro na yarni miyare ngobu atisiare gaba na egasi. Asanteni na Mungu awabariki. Aya mheshimiwa Embande gana osofungina omoiwa aya abantu baminze tegamba kwani mwesi ngambi yamore barenga bako Embande ayo Excellency na mama Mariet Isaiga umishaye retali anengoro gusiyo cyo gusiyo siyo chango rero ni ya abanyamasicho gaiga no mama Mariet Isaiga mwako rie karukiro mishaye alikaida onere sokore yani murna mo gakaroga mana batare osabara gambire lakini ngo chabarenge gonyera barenge abantu bamusimire masiri mbaro lakini murejita ya bamure grosera bamureka paka nandri mwana tabanga yeno mwana akaraki lakini yana wakati ndekiege ege ndinanto ne yato avante yonto mwana tabalo kose ila okore kama imete tachi ba okore kama imete tachi andaka anaendele baranga bawa tabaga okora anza erute sigino gochiro mesese ni kumwansi biamono omheshimiwa Matara oyo Kiamo Kama. God is good and all the time. Anya tobwa tienda mwamu mukyo kwa bako igora taiga na karibu. Mbia mono Your Excellency. Welcome go tagaiga hoteli ya Buga. Nainde mbia mono asingi ntogwa chire koligeri ya magenderero aitanya libali masaba. Abantu baminto enala go saba mutubwatesie ekero togende tukubugatira n'umugabano ito egere tubaletera amagendero mwanje taboigo nche Matara seite rogo ga mukweko nainde ekero ndara ngeno mugabana ase bali bagatera bakogenda mutuntu baje konywe supu nanje nongaleteki mwanje tengende ko nywe supu egere twata twale tumugabana nyalibali mbale ngambo kutusagarania na mkusagarania mugaba na agenda raiga ndia mono. Thank you. Nganchire
nkwane ebintu biketo gukora naende nkwande omuntu oyomo n'omugaka oyomo batukwanire litang'ani Nyamasibi amachi narakore ku Sosera secondary borehole nateba